wid itettun, i wakken ad ten-id-tesmektiḍ. Anef i wid iceffun, timeqbert, timeqbert tedduri lḥiḍ, a lmeyytin cfut, win yettun, win yettun. Tanemmirt-nwen, tanemmirt akk, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Jusqu'à live kan akka d amecṭuḥ, rapidement kan. Ma yella wi yebɣan ad d-yali, ad d-ihḍer ɣef Ɛmiruc, chanteur kabyle. Ɛmiruc, chanteur kabyle. Ken-ihdu Rebbi, rregmat xaṭi. Ma yella wacu tfehmem deg wayen i d-yenna Ɛmiruc, ma yella wacu i twalam iɣleḍ deg-s Ɛmiruc-agi, init-tt-id. Ma yella wacu twalam i le MAK-agi, neɣ Ferḥat iɣleḍ ɣef Ɛmiruc-agi, ilaq ad t-id-nini. Tura, ma yella win yeẓran leḥwayeǧ daɣen takit ur tent-neẓra ara nekkni, ma yella wamek ad t-id-nini, xaṭer lecɣal-agi akk ara iḍerrun, ilaq ad yettwaḥbes le plus vite possible. Amek ara yettwaḥbes? Ad yettwaḥbes s kunwi. Kunwi, ugad yettferriǧen Ɛmiruc, ugad yettferriǧen, ugad yellan daɣen takit ḥemmlen taqbaylit, ugad i ɣ-iḥemmlen irkelli, nekkni akk d Iqbayliyen, alufan, ilaq ad teẓrem akk belli lɛibad, akken yebɣu yili d lɛebd, ma qqaren-ak ur ḥemmleɣ gma, ur ḥemmleɣ wara t-yewten, lameɛna tiswiɛin a winnat, yella wanda gma-nni ad s-fkeɣ coup de pied, ad t-ssifgeɣ, ad t-wteɣ, ad t-ssifgeɣ. Donc, yella wanda tiswiɛin nniḍen daɣen takit, voilà, pas d'insulte, ad ken-ihdu Rebbi. Win yebɣan ad d-yini lḥaǧa, amek yettwali Ɛmiruc-agi, d acu yellan, d acu, tixret-aɣ i message-agi deg winat, amek s-qqaren akken, di Messenger, Ur nestufa ara les messages, aql-aɣ-id en live, ad ken-ihdu Rebbi. Ɣilas, ad twali, ad ken-ihdu Rebbi, ma bɣaḍ ad txedmeḍ ayen, les commentaires, ɛeddi-d ar live, hḍer. Donc, ad nehḍer cṭuḥ ɣef Ɛmiruc, uqbel kan Ɛmiruc, uqbel akk Ɛmiruc, bɣiɣ, yella yiwet lḥaǧa ad tt-id-iniɣ. Donc, azekka, il y a un rassemblement di la République, ɣef la JSK, wwtet akk ar lǧiba-nwen akken nwet ar lǧiba-nneɣ. Yelha, d ayen yelhan. On va soutenir quand même winna Mellal, on va soutenir aussi la JSK. Tagi d yiwet, tis snat, ayagi yeḍran akka diɣen takit, Xeyyal-nni, iruḥ winna tagi, Cellabi-agi, Rabiɛ Celbi-agi, kecmen-as ar restaurant, neɣ ar lqahwa, neɣ ur ẓriɣ ara nekkini, ar lmaḥel-is, bɣan ad t-wten, parce que d aḥbib n Mellal, neɣ d aḥbib n JSK, ay atmaten, ccɣel-agi ur yettili ara. Donc, Xeyyal-agi neẓra belli d Tegzirt, ma d Rabiɛ Celbi-agi ur neẓra ara n wansi-t, ma yella wamek meḥsub ad ɣ-d-tinim n wansi-t Rabiɛ Celbi-agi, est-ce que c'est un Algérois, est-ce que d aɛerbub, parce que ma d aɛerbub, yesɛa lmaḥellat di Tizi Wezzu, ilaq ad s-d-naf lḥell-is, ad s-nekkes lmaḥellat-agi n Tizi Wezzu, surtout ma d aɛerbub, iruḥ-d ar Tizi Wezzu, yesɛa lmaḥellat, ilaq ad t-id-naf. Donc voilà, tura, ay atmaten, donc, winat, bɣiɣ ad saliɣ Brahim, Brahim ur yesɛi ara, ur ẓriɣ ara, ur tesɛiḍ ara, Brahim, ur ẓriɣ ara acuɣer, ur tesɛiḍ ara, tu n'es pas ami yid-i, neɣ amek akka tura? Xdem-iyi-d l'invitation a Brahim, ur ẓriɣ ara, quand même, normalement tu es ami, ur tesɛiḍ ara même pas la caméra, neɣ ffeɣ, kcem-d, uɣal-d xdem-iyi-d un message, peut-être. Ur ẓriɣ ara acuɣer akkagi. Ruḥ direct ar profil Ḥmed Aberkan, ad tafeḍ live-agi, tkecmeḍ syin-a. Axir. Mačči, je suis sûr tkecmeḍ dans un live, c'est-à-dire il partage d'un live. Kcem-d direct ar ɣur Ḥmed Aberkan, tkecmeḍ-d live-agi, a Brahim, ma ulac uɣilif. Xaṭer atan ulac-ik, ulac la caméra-inek, ma ulac la caméra, ur zmireɣ ad k-id-ssaliɣ. Donc, aql-aɣ, meḥsub, mais beaucoup plus, bɣiɣ kan ad ẓreɣ d acu akka yeḍran, d acu akka yuɣen Ɛmiruc-agi. Ma yella win yeẓran, xir i nekkini, nekk sawleɣ-as, ur d-répondre ara. Ur ẓriɣ ara, peut-être ad yeččeḥ fell-i. Mais bɣiɣ ad ẓreɣ kunwi, ma yella wi yeẓran d acu yellan, ad ɣ-t-id-yini, ad ɣ-d-imel ce qui se passe, ad ɣ-d-yini d acu yellan ɣef Ɛmiruc. Ɛmiruc d gma-tneɣ quand même, d aqbayli, ur t-nettaǧǧa ara, akken, ur nettaǧǧa ara Ferḥat diɣen, bien sûr, ur nettaǧǧa ara le MAK-agi, ur nettaǧǧa ara Monsieur le MAK, c'est-à-dire, lufan ad nefk akk tayet i leḥbab-nneɣ. Ad nefk akk tayet. Donc, Brahim, mačči Messenger, leɛnaya-k, Messenger, d akupi ara yi-tkupiḍ live. Kcem-d, Ruyna, kcem-d Ḥmed Aberkan, xdem Ḥmed Aberkan, ad yi-d-tafeḍ dinna, tkecmeḍ ɣer live-inu, txedmeḍ-iyi-d un truc, ad waliɣ ma telliḍ dagi di la liste-agi. Cukkteɣ ur k-sɛiɣ ara, mais nettemsawal kan si Messenger, c'est tout, mais ulac-ik atan, ulac-ik a gma. Wellah ma telliḍ akk dagi akk. Ulac-ik, ulac-ik dagi. Donc, ilaq ad yi-tceggɛeḍ l'invitation, ihi, Ḥmed Aberkan. Alors, ad nruḥ ar anwa yebɣan ad d-yali akkagi? Non, tura, winna, amek i qqaren, Ɛmiruc s'attaque à tout, neɣ acu, ma tesɛiḍ lḥaǧa, ali-d, hḍer-d. Hḍer-d, sefhem-d i lɣaci. D acu, nniɣ-awen-id dans le respect, mačči d yemma-s, mačči d ayennat ara taṭakim, neɣ aṭakit Ɛmiruc, rgem-d Ɛmiruc. Ɛmiruc, rgem-it-id ma tebɣiḍ ad t-tregmeḍ. Mais ne touche pas à sa famille, ne touche pas à sa maman, ne touche pas à son papa. Ad ken-ihdu Rebbi, tixret akk i tmesxir-agi. Donc, Ḥsen Karrun. D'accord, Ḥsen, ad k-id-ssaliɣ a gma. Ma yella wacu tesɛam ad t-id-tinim ɣef Ɛmiruc, y a pas de souci, y a pas de souci. Aha, ceggɛeɣ-ak-in a Ḥsen. Wa Dda Ḥmed. Azul fell-ak a Ḥsen, azul a gma. Azul. Azul ɣef Imaziɣen akk anda ma llan. Azul a gma. Donc, akken i k-d-nniɣ, avec respect. Ma ɣef Ɛmiruc, avec respect. Akka, ad yeqqim kan meḥsub, aql-ak-id live berk, déjà, s wudem-ik, ad teskreḍ udem-ik. Voilà, qleb la caméra-nni-inek, aql-ak-id tqelbeḍ-tt, Err-itt-id akken nniḍen. Voilà, très bien. Voilà. Voilà. Ad ak-d-iniɣ déjà, bon, d tikkelt tamezwarut i d-wwiɣ les lives-agi txeddmeḍ. Nekk ad ak-d-iniɣ, franchement, chapeau, parce que aql-iyi tazen vraiment ksan courage et tout pour s'exprimer akkagi. Allô? Oui, ad tselleḍ? Akin selleɣ a gma. Voilà, nniɣ-ak, ça veut dire, yeɛṭik ṣṣeḥḥa pour tout ce que tu fais, teqbaylit, Imaziɣen. Je suis très content, di sekter Rebbi, irgazen am keččini. Franchement, donc voilà, nekkini bɣiɣ kan ad d-exprimiɣ ciṭṭaḥ ɣef yiwet n lḥaǧa. Bon, nekkini ad présentiɣ iman-iw. Voilà, nekkini mmi-s n Bni Dwala, isem-iw Ḥsen. Voilà. Ttɛiceɣ di la Belgique. Ça fait واحد une dizaine d'années à peu près. Donc, nekkini, acu ad smuquleɣ, par exemple, par rapport ar tmurt, dagi di la Belgique, par exemple, voilà, trois langues, déjà, nationales. Ça veut dire, voilà. Tlata tmeslayin. Voilà, le flamand, le français, ouais. Akked talmanit. Voilà. Les Allemands, dagi di la Belgique, il y a même pas, il y a deux, trois villages maximum. Mais quand même, c'est considéré comme une langue nationale. C'est une langue à maîtriser. Zeɛma quoi, c'est demander une nationalité, dagi ad truḥeḍ seg wanda nniḍen. Il faut maîtriser une des trois. Tfehmeḍ amek? Voilà, nekkini ur fhimeɣ ara, par exemple, di Lezzayer et tout, ça veut dire, par rapport au système de l'autodétermination et tout, neɣ nekkni et tout, en fait, je comprends pas, aṭas surtout, malheureusement, Qbayliyen i iḍeqqren ccɣel-agi. Ha wacu i d-iɛeǧben ar Aɛraben, on s'en fout. On n'a pas besoin de, ur neḥwaǧ ara amek i aɣ-d-wayen, neɣ on n'a rien à foutre, amek nwina i d-iǧǧan akken, je sais pas comment il s'appelle, Breaking News, winna yeqqar zeɛma ccix lǧameɛ, winnat, winnat, et tout, et tout, i d-ihedder ɣef Aɛraben, i yeqqar aɣ-ttwayen d zzwaf. Mais on n'a rien à foutre amek i ɣ-ttwayen. Ur neḥwaǧ ara akk ad ɣ-d-sbeggen akk amek i ɣ-ttwayen. Tfehmeḍ amek? Donc, ccɣel-agi, ça choque un petit peu. Mais d Aqbayli i t-id-issufɣen et tout, franchement, voilà, je suis en train de trembler, hein, parce que, ouais, ça veut dire, et voilà, mais franchement, c'est choquant. C'est un truc de malade. Donc, en plus, i t-id-issufɣen akken et tout. Donc, voilà, mais il y avait dagi, après, je sais pas, malheureusement, ils sont endoctrinés, neɣ je sais pas. J'essaie enfin, de réfléchir, nessaye ad nefhem et tout, par la psychologie, tout ce que tu veux, mais on n'arrive pas. C'est bizarre. Donc voilà, nekkini bɣiɣ kan ad d-iniɣ i Qbayliyen-nneɣ i yebɣan ara ccɣel-agi ɣef wacu. Ɣef wacu. Amek ad d tamuḥqranit, mais direct, direct. En plus, bɣan ad kksen même les affiches s trumit, s teqbaylit et tout. Ça, c'est un truc d'actualité. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ deux mots fell-as. Ma llan yabad qui partagent le même avis avec moi, bah, ça fait plaisir. Enfin, bɣiɣ kan juste voir un petit peu l'avis de tout le monde. Ouais. Parce que c'est choquant. C'est pas normal. Surtout nekkni s Iqbayliyen, neqbel ccɣel-agi et tout. Non, il faut pas, quand même. Nekkni i yezzenzen iman-nneɣ, neɣ amek? S ufus-nneɣ? Non. D yab. Donc, keččini, acu ad d-tiniḍ ɣef Ɛmiruc ihi? Ɛmiruc, nekk d-nniɣ ṣṣeḥ a Dda Ḥmed, nekkini wayeɣ akka ciṭṭaḥ maḍi, mačči si zik i ttabaɛeɣ akk vraiment ccɣel-agi et tout. Nekkini, je pense qu'il y a un truc qui louche, il y a un truc malsain di l'affaire-nni. Enfin, par rapport à amek wayeɣ et tout. Voilà. C'est tout. Ssineɣ ara mliḥ urgaz-nni, ça veut dire, wayeɣ ara akk les lives-nni, c'est tout. Ça veut dire dès le début, parce que comme ça, c'est plus facile de juger ce qu'il dit. Mais malheureusement, wayeɣ ara et tout. Bon, c'est aṭas lweqt daɣen aussi, keččini ttwayeɣ et tout. Franchement, ça fait plaisir. Tanemmirt. Safi, safi, mi walaɣ agambar-nni, tesɛiḍ abɛaḍ tuɣac akka, ad ɣ-tt-id-reqɛeḍ akka. Un petit morceau, mais ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, nekkini, c'est plus le flamenco i ttḥemmileɣ cwiya. Même sɛiɣ un, ma bɣiḍ, ouais, un petit truc flamenco, genre, ça fait. Truḥ cwiya Dda Ḥmed, désolé, parce que j'ai Maɛlic, maɛlic, maɛlic. Tanemmirt-ik, ḥuddu ḥullu fell-ak, ad nwali ma yella wi yesɛan lḥaǧa. Voilà, je voulais juste intervenir un petit peu, i kem yak. Ṣaḥit, c'est un jeu. Voilà. Tanemmirt-ik, tanemmirt a gma. Ṣaḥit a gma. Merci. Ḥuddu ḥullu fell-ak. Donc, voilà, dinna kan, ma yella wi yebɣan ad d-yehder akka cwiṭ ɣef Ɛmiruc. Donc, Ferḥu, kiqqar sali-yi-d, ad k-id-saliɣ a Ferḥu. Ha-t-an a gma Ferḥu, ceggɛeɣ-ak-in. Azul fell-ak a Ferḥu. Azul, azul a Dda Ḥmed. Azul a gma, azul d aḥmayan. Nekk isem-iw Farid. A Farid, azul a Farid. Amek tettiliḍ? A Dda Ḥmed, aql-ik s Birt, amek kečč, ha, akka, la kan i Marseille. Akka, tura aql-aɣ s kerruj, rruj-nni kan, d aberkan-nni kan. Arrac n wat Wagnun i d-yettsellimen fell-ak. Si Marseille. Azul fell-ak. Ad k-iɛuzz Rebbi, ẓriɣ tḥemmleḍ At Wagnun. Ah oui, bien sûr. Ah oui, wala ad txedmeḍ, isem-is, ah oui. Xemmeɣ fell-asen. Ad k-iɛuzz Rebbi. Ah, bien sûr. Awa, sqizzibeɣ-asen. Sqizzibeɣ-asen axaṭer sɛiɣ snat yessetma ɣur-sen. Ugadeɣ ad t-id-ḍeqqren, anda ad t-rreɣ ulac. Ah, ur t-id-ṭeggren ara wat Wagnun. Imi tenniḍ nebɣa ad d-nuɣal ar taluft-agi n Ɛmiruc, aqcic-nni, Ɛmiruc. Nekk ad k-d-iniɣ ur d-qqareɣ ara, ur t-kriheɣ ara, ur t-ḥemmleɣ ara. Ttsuiviɣ-t, mais iwala Rebbi, c'est vrai, c'est quelqu'un yettnaɣen ɣef teqbaylit, i d-iqqaren ṣṣeḥ, i d-umi iwala Rebbi mačči akken i ilaq. Il faut pas réagir de cette façon. Il y a des choses quand même, am ass-n il a coupé sa pièce d'identité, fehmeɣ-t nekk à peu près, mais c'est pas comme ça qu'il faut réagir. Il y a d'autres solutions, tu vois. Ma tella lḥaǧa, ilaq ad ihḍer. Fehmeḍ, yeɛǧeb-iyi nekk le live-agi txedmeḍ tameddit-agi-nni, theddreḍ-d, teqqareḍ, surtout mi d-tenniḍ, Ɛmiruc, tzemrem ad tregmem, ur ttaddret ara yemma-s. C'est vrai, on peut le critiquer, on a le droit de le critiquer. Moi, personnellement, j'ai le droit de le critiquer. Mais amek ara k-d-iniɣ, amek ara k-d-sfehmeɣ, il y a d'autres manières de réagir quand même. La dernière fois, il a fait une erreur à Milieu Dermatobe et tout. Bon, pour moi, c'est pas une erreur. Mais il s'est excusé. C'est bien de sa part. Et par exemple, mi iɛawed akken le geste-nni, wala Rebbi lɛibad ma kwalin akken ad tergmeḍ Rebbi, c'est pour rien. Ma yebɣa ad yawi, iwala Rebbi, il y a beaucoup de gens ad yuɣalen ad t-kerhen par rapport, et pourtant il mérite pas, hein. Xaṭer c'est quelqu'un qui est vraiment, yettnaɣ ɣef teqbaylit, nḥemmel-it. Mais à force ad twaliḍ akken, ccɣel ad tuɣaleḍ ad t-kerheḍ. Quand même, la carte d'identité-nni yegzem akkenni, c'est pas, ayɣer ay ad tt-yegzem akkenni? Tfehmeḍ acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? Ouais. Ilaq ara. Entre nous, ilaq ara. Ferḥat Mhenni tura avec, ur ssineɣ ara personnellement, mais walaɣ à peu près ciṭuḥ le parcours n Ferḥat Mhenni. Acu ara k-d-iniɣ? Nekkini, je suis pas du MAK. Ur lliɣ ara le MAK, mais ttwaliɣ à peu près, ttabaɛeɣ Ferḥat Mhenni, comme c'est un intellectuel, d lɛebd iɣran, d lɛebd, c'est un grand musicien, d lɛebd qui a dans sa tête, c'est pas n'importe qui, il faut dire ce qu'il y a. Voilà. Même si peut-être je partage pas mes idées yid-s, mais ça reste quand même, zemreɣ ad t-id-critiquer, zemreɣ ad t-id-regmeɣ. Il mérite pas ad t-id-regmeɣ. Quel est le conseil que tu peux donner, par exemple, à Amirouche? Amirouche, zemreɣ ad s-d-iniɣ, il y a une façon de faire ses lives. Il peut arrêter pour, déjà, il arrête pas de commettre des erreurs pour moi, avec tous mes respects, hein. Déjà, la dernière fois, xedmeɣ une erreur ɣef Maɛtub, twalaḍ acu yeḍran, acu les commentaires, tura daɣen iɛawed une deuxième fois, à mon avis, de préférence ad yeḥbes ciṭuḥ les lives-agi-ines, ad iwali, ad iconcentré ciṭuḥ ɣer tgiṭart, ad issufeɣ yiwet, un album neɣ acu, nekkini, pour moi, ur t-kriheɣ ara, wala ma kerheɣ. Voilà. Mais waliḍ akkenni quand même, c'est, ça fait, nuɣal d Leqbayel, nettnaɣ wway-gar-aneɣ. Iḍelli yella le FFS, le RCD, ass-agi, ur ẓriɣ ara ar melmi. Jusqu'à quand? Ur neddukul ara, akka kan ad neqqim. La petite Kabylie, la grande Kabylie. Est-ce que par exemple, akken twala, akken meḥsub ad tmeyyzeḍ keččini, ma yella lɛebd irréagi d'un seul coup, est-ce que tella ad tili ssebba neɣ ur tili ara ssebba? Mais ad tili ssebba, mais quand même, il faut pas, il y a une façon de réagir, semḥ-iyi, ɛla kulli ḥal. Nekk ad twaliɣ aql-i ḥefḍeɣ xilla akked Iṛumyen, xilla ttwaliɣ ḥefḍeɣ akked Iṛumyen, à force ttxalaḍeɣ Iṛumyen, wala amek ttréagin. Voilà, c'est mon responsable, yenna-yi-d, telle date, je veux me séparer avec ma copine. Ils ont xedmen une date. Wala yeɛni amek, une fois nekkni din din kullec. Ana din gemmam, tibalizin, maya. Dégage. Mais nutni xaṭi, ils ont organisé un voyage, xedmen quand même un voyage, hedren, ils ont fixé une date de se séparer, même si akken qqaren msefraqen akken, mais respecter les dates, parce qu'il doit payer un loyer, neɣ truc. C'est pour ça, swagi ǧǧan, exact. Justement, alors, pourquoi on oublie vite, mais pourquoi on oublie vite, ad teṭṭfeḍ tura Mass Aselway, Ferhat, ixdem aṭas, aṭas i teqbaylit. Akka. Lukan azekka ad icceḍ, ad d-yini awal kan akka di tilivizyu neɣ di ṛṛadyu, ad d-yini kan abɛaḍ n wawalen akka d amecṭuḥ. Ad nettu akk ayen yexdem, ad nehder kan ɣef wawalen i d-yenna. Eh, ben, ça, est-ce que, d'après ki walaɣ, est-ce que d ayen i yessawḍen, justement, semḥ-iyi, je pense que tɣelbeḍ-iyi leɛmer, aql-ik sixième baba, mais nekkni s Leqbayel, iwala Rebbi, nettader-d kan lɛibad s les défauts, ur d-nettader ara lɛebd s les qualités. Ṣafi, ccɣel lɛebd ad k-ixdem ayen i k-ihwan, mais aselma ad t-id-taddreḍ, ur t-id-taddreḍ ara, ad t-id-taddreḍ kan aselma ad k-yessexṣer, ma iḍlem-ik ciṭuḥ, din din ara t-id-taddreḍ. Ur d-nettader ara, par exemple, lɛebd, ma tuddreḍ-t-id, ad neḥṣu-k-id avec s défaut ad t-id-taddreḍ. Ur t-id-taddreḍ ara s les qualités. Ntettu. Ad yili yiwen ibubb kafarur, ixdem-ak lxir et tout, ad d-yas nnhar ad iɣleḍ kan akka ciṭuḥ, ad tuɣal jamais ad d-taddreḍ akk ayen akka i k-ixdem, ad d-taddreḍ kan ayen akken wagi i k-iɣleḍ. Tu vois? Ẓer ma tfehmeḍ. Nekkini, par exemple, je condamne toujours Amirouche, par exemple, je le condamne, mi d-yettader Ferhat Mehenni. J'aime pas ça. Ur ḥmileɣ ara annect-agi. Ad d-yini, par exemple, ad d-yini le président provisoire, rgem-d ɣef yiman-ik. Ad d-tiniḍ, Mass Aselway, rgem ɣef yiman-ik. Mais, c'est-à-dire, ma txedmeḍ entre parenthèses, ad d-taddreḍ isem kan, nom, prénom, nekkini ur ḥemmleɣ ara tigi. Dinna ṣṣeḥ, ur tt-ḥmileɣ ara. Mais, par exemple, Amirouche, en tant que chanteur, ad t-id-regmeɣ, ad d-regmeɣ Rebbi-ines. Ssiɛqa, je m'en fiche, en tant que chanteur. Akka. Fehmeɣ, fehmeɣ. Amirouche, en tant qu'Amirouche. Individu, personne. Ara wali d-nnas gina, gina, vous avez le droit de rgem Amirouche, ur ttaddret ara, ça veut dire, imawlan-is. Je suis tout à fait d'accord avec vous. Voilà. Ad d-regmeḍ Amirouche en tant que chanteur, hein. Oui, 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 bien sûr, bien sûr. Parce que en public, ça veut pas dire homme, toilette publique, qui Nekkini, un conseil, Amirouche, c'est un homme public. Nekki un conseil ara s-fkeɣ, ki ur t-ssineɣ ara, jamais walaɣ. Nekk ad s-iniɣ kan, je pense, c'est mieux ad iḥbes. Ur s-qqar ara ad iḥbes définitivement les lives-agi, ad isteɛfu ciṭiṭuḥ. Ad ibeddel, akken qqaren, beddel taswiɛt s teswiɛt, tu vois. Xaṭer simmal zzit, si times ad s-ternuḍ zzit, je pense, ça sert à rien. Vaut mieux que, nekkini, hein, avec tous mes respects, ɛla kulli ḥal, qqareɣ, wallah, ma kerheɣ-t. Je suis pas du MAK, ur lliɣ ara, ur ttabaɛeɣ ara akk ccɣel-agi. Kečč tabaɛ, teɛǧabeḍ-iyi keččini, parce que kečč tqerrbeḍ-tent-id direct. Ḥemmleɣ. Tanemmirt. Ḥemmleɣ keččini, ayen la teqqareḍ-t-id. Teddiḍ seg jam s uqerru. Tanemmirt. Fehmeḍ, ur lliɣ lmak, ur lliɣ, d aqbayli am iqbayliyen, ur sakkaɣ ara afus ɣef teqbaylit, bien sûr, comme tout le monde, JSK surtout. Aql-aɣ nettekkat, nekkat neqqar lmusiqa dagi, di Marseille, il y a une école, yella yiwen, qqaren-as Muḥend Icenwiyen, groupe Icenwiyen, yesteɛlim lmusiqa dagi akked Iṛumyen. Nxeddem akk cwiya dagi. Ata, yella umandul ici, dagi yella umandul, ata. Yella umandul, yella lɛud, yella. D asdegdeg. D asdegdeg. Oui, la cagnotte-nni, la cagnotte-nni JSK dinna i Marseille. Est-ce que ad tleḥḥu, aḥeqq Rebbi, neɣ ulac? Ayen yeɛnan akk JSK, je pense, ileḥḥu kullec, hein, JSK, d nettat i d idammen, d nettat i d kullec, hein. Ulac acu nniḍen, je pense, iɣelben JSK, ḥaca JSK i d-iqqimen. Iwala Rebbi ala JSK i d-iqqimen i la Kabylie, ulac acu i d-iqqimen ayen nniḍen. Ḥaca JSK i yesdukkulen Leqbayel. Iwala ya Rebbi, sɛan les supporters di Sṭif, sɛan les Bordj Bou Arreridj, sɛan les, un peu partout. Mazal Dda Ḥmed. Voilà, akked kečč a Dda Ḥmed. Mazal Dda Ḥmed. Awa, nekkini maɛlic. Nekkini aql-i marginalisé, aql-i la touche nekkini. Awa, xaṭi, la ar walu, contraire. Aql-aɣ ntabaɛ les live-inek, akka. Akka, Dda Ḥmed. Acu ara k-d-iniɣ, ad neǧǧ amkan i wiyaḍ. Semḥeɣ ma yella wacu d-neɣleḍ. Ɛmiruc, daɣ ma yella wacu d-nenna fell-as, ad ɣ-isemmeḥ, yeɛni, ur d-nenni ara ayen n diri fell-as. Nenna-d kan, nefka-d lɛaqliya. Justement, aql-aɣ, Aql-aɣ d Leqbayel akk, akken i qqaren imenɣi n urgaz d tmeṭṭut ar iciwi. Akka gar iciwi. Xaṭi, akka i qqaren. Akken yebɣu yili lḥal, je préfère Amiruc que, quand même, xilla. Akka ur t-ssineɣ ara, nniɣ-ak-d, mais walaɣ-t kan yeḥma ciṭuḥ, yettezɛaf rapide, yettezɛaf mliḥ. Iwala Rebbi ilaq ad yessenqes ciṭuḥ zzɛaf-nni-ines. Ilaq, voilà, c'est dagi, nekkini, berra, yesmeḥ ɛla kulli ḥal. Ma yella wacu i s-d-nniɣ iɣleḍ, je demande des excuses pour lui. Mais je pense que j'ai rien dit de grave. Akka. Ah non, xaṭi, qqleɣ nettqeṣṣir, tzemreḍ ad d-tiniḍ, nniɣ-d kan lɛaqliya, nniɣ-d kan lɛaqliya. Akka. Tura nekkni ad nessiya amek ara neḥbes, c'est-à-dire, ad d-nawi akk ijrikan n waman, ad nessexsi ciṭuḥ times, d ayagi kan i nebɣa. Meḥsub, wɛra fell-i nekk ad tt-sekreɣ. Ad tt-sekreɣ, ma iɛǧeb-iyi, ad xedmeɣ live, vive Ɛmiruc, vive le MAK, vive wihin, c'est-à-dire akken xeddmen wiyaḍ. Yeẓra yella yiwen wergaz yemsefqaɛen akk s tmeṭṭut-is. Wagi ad d-iniɣ teḍra dans un organisme public, daxel lycée. Nettat d tacixet, netta d ccix. Nnuɣen, tacixet-nni truḥ tenna-yas i yiwet. Tacixet nniḍen tenna-yas nnuɣeɣ yid-s, ad t-ǧǧeɣ. Tenna-yas eǧǧ-it. Tacixet-nni tuzzel-d ar ccix-nni, tenna-yas eǧǧ-itt. Après, wa yeqqar i wa, ruḥen akk ar wergaz-nni, nnan-as eǧǧ-itt, diri-tt. Ruḥen akk ar tcixet-nni, nnan-as eǧǧ-it, diri-t. Yufa-d iman-is yebra, ulac d acu yellan. Ad txezzer acu n problème yellan, ulac. Ah ben, nekkini ad k-d-iniɣ yiwet ihi daɣen teḍra ɣur-neɣ deg At Wagnun, ila yiwen ibra, teččeḥ-as tmeṭṭut-is, teččeḥ truḥ s axxam-nsen. Ẓer nekkni s Leqbayel ma d-taweḍ leɛwacer, lɛibad, ad k-yini ccɣel, yemma-s n uqcic-agi, tenna-yas ad truḥeḍ ad d-terreḍ tameṭṭut-ik a mmi, d leɛwacer, ruḥ ad tjemɛeḍ tameṭṭut-ik, ad tjemɛeḍ arraw-ik. Sikker urgaz amcum amek ixdem, iruḥ baba-s, yemma-s, yewwi ɛemmi-s. Gma-s n baba-s. Baba, gma-s n ɛemmi-s, d asusam, d yiwen ususam tranquille, xaṭi-t akk d amaṣut, d amɣar. Après, yewweḍ ar dinna, di-s akin Larebɛa n At Yiraten, wallah, ma ẓriɣ anda i d-yejbed uqcic-nni. Lmuhim, ad isem meqliɛ Larebɛa, ur ẓriɣ ara. Dɣa qqimen, ṣafi, ad ttemyuzzamen. Taqcict-nni as-teqqar, d yemma-k i d-yennan akka, win yemma-s n uqcic-nni dɣa as-teqqar, deg uxxam n teqcict-nni, ya. Ṣafi, gguman ad msefhamen. Dɣa ɛemmi-s-nni yeqqim kan akkagi, isusem. Ṣafi, yedda yesɛa awal-is, iwala c'est des petites futilités, y a pas un grand problème, à vrai dire. Teẓriḍ, yenna-d les problèmes akk tlawin. Yenṭeq ad ixemmes akka, yenna-yas, ṣellit ɣef nnbi, dɣa nnan-as ṣella ɛlihi wa sallam, yenna-yas, a weddi, sɛiɣ awal ad t-id-iniɣ. Nnan-as oui. Yenna-yas akka twalaɣ kunwi ad teḥkum, walaɣ kunwi d tafamilt n lɛar, nekkni ur nxuṣṣ ara, a weddi ad nsew lqahwa, tameṭṭut ad tuɣal ar warraw-is, ciṭ ad t-ixzu Rebbi nɛel-it. Tu vois, yenna-yas kunwi d tafamilt n lɛar, nekkni ur nxuṣṣ ara. Yenna-yas a weddi lqahwa, tefra taluft. Voilà. Daɣen, axaṭer qqaren-ak, zik-nni, qqaren-ak mi ara nnaɣen akka sin. Wis tlata yettili di ṛṛeḥma. Tura, wis tlata di nneqma. I nneqma i yettili wis tlata. Jamais walaɣ un commentaire icebḥen mi ara waliɣ yiwen yettnaɣ d yiwen. Ah, ya ddin Muḥemmed. Ah, yesḍelm-iten i sin. Acḥal ḥemmleɣ argaz-nni, acḥal ḥemmleɣ argaz-nni Bukfadu, Dda Lḥusin, i d-ixeddmen akken les lives di YouTube et tout, wala acu la. Ah oui, ad teslimeɣ fell-as, Dda Lḥusin. Ad teslimeɣ fell-as. Franchement, d asliḍ akka i d-yerra leɛqel-ik, ah. D amɣar azemni. D amɣar azemni. Ah, atni d lɛibad ilaqen. Ouais. Ilaq am wagi, ilaq ad ihder akked Ɛmiruc, ah. Akked Dda Lḥusin, agi ilaq ad ihder akked Ɛmiruc. Ma hat as-d-ifka tidi raisonné. Wallah, neɣ xaṭi. As-d-ifk même isefra. As-d-ifk isefra. Akka, a Dda Ḥemdi, ha neǧǧa abrid i wiyaḍ. Merci beaucoup, tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. Fi laman, a Dda Ḥmed. Fi laman. Fi laman, ṣaḥ. Voilà, ad nruḥ ad nali abɛaḍ nniḍen, ma yella wi yebɣan ad d-yali nniḍen. Donc, nwali. Anwa yebɣan ad d-yali? Zahir. Anwa akka yebɣan ad d-yali? Zahir. Zahir Saḥiri. Aya Zahir, ad k-id-nsali. Axi tebɛem-d, axi tebɛem-d le sujet. Aucune réponse a Zahir. Twalaḍ teqqareḍ sali-yi-d, après ulac. Alors, azul a Dda Ḥmed, toujours ar zdat. Bilal. Ma tebɣiḍ a Bilal ad d-taliḍ a gma. Winna tagi k-iqqar on t'entend bien, très bien a gma, k-bloqué ɣaya, mi tesleḍ bien. Linda et Berlin regarde, ur ẓriɣ ara ma d ṣṣeḥ neɣ d mnik. Karim Burḥli, azul a Karim, ma tebɣiḍ ad d-taliḍ a Karim. Ɛmiruc atan en live, ak-qqaren. C'est quoi le thème aujourd'hui ? Ça marque son nom. Azul, sali-yi-d. Lunis Zerruqi. Ad k-id-saliɣ a Lunis. Ad k-id-saliɣ a Lunis, ma tebɣiḍ acu ad d-tiniḍ. Ulac waqila, ulac-ik. Voilà, donc, akken i wen-d-nniɣ, ay aytmaten, ḥadret ad tettum azekka la République, la JSK avant tout, ayen nniḍen akk, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, la JSK akk i d ṣṣeḥ. JSK d yemma-tneɣ, JSK d baba-tneɣ, JSK d tameslayt-nneɣ, JSK i nḥemmel aṭas, aṭas. Rendez-vous à 22h, Radio Pluriel, avec Muḥend Amalul. Ad nesɛa une intervention à Radio Pluriel. Atan xedmeɣ-d le lien. Nexdem kan i l'internet Radio Pluriel, Radio Pluriel Lyon. Ad d-iffeɣ. Donc, à 22h, ma tebɣam ad ɣ-teslem i Radio Pluriel, ad nehḍer tameddit-agi ɣef JSK, Radio Pluriel, ad nehḍer akk acu iḍerrun akka ɣef JSK. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, d ayagi i zemreɣ ad d-iniɣ.